Ih hnoi mbuo doqc yiem naaiv Tin Deic Douh da'4 zaang 18 naaiv mingh oc. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic, tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh ziouc zorqv deix nie daaih nanv nyungc-nyungc yiem ndau nyei saeng-kuv hieh zoih, caux nyungc-nyungc yiem ndaamv-lungh nyei norqc, ziouc dorh daaih bun wuov laanh mienh mangc gaax. Haaix nyungc horpc zuqc cuotv haaix nyungc mbuox. Wuov laanh mienh tengx naaiv deix maaih maengc nyei ga'naaiv cuotv mbuox heuc haaix nyungc, wuov nyungc ga'naaiv ziouc duqv mbuox heuc wuov nyungc aqv. Naaiv laanh mienh tengx cuotv nzoih nyungc-nyungc saeng-kuv nyei mbuox, caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux yietc zungv yiem lomc nyei hieh zoih nyei mbuox. Corc buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih. Orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih. Ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv laengh gaengv nyei yiem, mv baac laanh maiv nyaiv laanh.